Nej puas muaj leej twg paub tsob no yog dab tsi os? Tsob no yog suv ntsim na. Peb cog tau na. Yam li tsob no ces leej twg los yeej cog tau ib yam nkaus yom. Hais txog ntawm tsob no ces yam peb ua suv ntsim no nws zoo tshuaj kawg thiab na. Es cia kuv qhia rau nej. Yog tias nej twb paub los kav liam, tsis tau paub no ces khaws coj mus siv thiab na, nws kuj zoo kawg na. Hais txog tsob ntawm no ces ib yam li nws kuj zoo rau cov neeg mob plab raws plab hawm quav no na. Yog tias koj mob plab hawm quav raws plab ntawd, koj mus de cov no peb lub ntsis mos mos coj los noj nqos tag ces tej zaum ntxim no nws kuj zoo thiab na. Tsob no nws yog tsob suv ntxim na, ho koj ua qe noj los nws yeej zoo ib yam na. Tej zaum cov neeg hnoos tej ntawd na, koj mus de peb plaub lub ntsis ntawd coj los tsuav mos mos, koj muab ib lub qe coj los tsoo, muab coj los cub hauv thaum sawv ntxov ntawd, koj muab coj los cub hauv lauj kaub mov lossis koj muab de ib qho dej me nyob hauv ib lub lauj kaub, koj muab coj los cub noj ces tej zaum yeej zoo thiab na. Thiab qhov nws tseem zoo rau ib qho muaj nqis tshaj plaws rau ntawm peb txhua tus neeg na. Nej yeej paub tias peb cov neeg no yom, ces muaj ib co ces lawv tswv tsog tas li na, lawv lub qhov tsos no no yom, lawv lub qhov tsos no mas tswv tsog, muaj ib co ces tsw heev na. Koj nyob ze ces koj hnov tsw tsw koj yeej tiv tsis tau na, muaj ib co tsw phem kawg na. Tab sis kuj zoo uas nws muaj tsob no na yom, nws muaj tsob no ces yog tias cov neeg uas tsw tswv tsog li ntawd no, nej mus nrhiav, ib yam li nrhiav tsob no thaum twg nej da dej ne yom, nej da dej thaum twg ces nej muab tsob no coj los, yog tias nej muaj ntau ces nej da dej thaum twg ces nej de cov no zaws cov nplooj lossis cov zoo li cov no coj mus, muab sib sib txhuam nej ob lub qhov tsos tsw tsog no yom. Ces tej zaum nws yuav zoo na, qhov no nws yeej zoo 100% na. Vim tias kuv tus neeg ib txwm ib yam li kuv tsis tsw tsog tiam sis kuv ib yam li thaum yuav hluas no yom, ces yuav tsw tsw no yom, ces yuav pheej mus nrog lawv cov phooj ywg uas lawv muaj ntsis tsw tsw no yom, ces yuav mus nrog, ib yam li yuav mus txog lawv tej yus ntub nag tej ces lawv muab lawv cov tsho los rau yus hnav tej ntawd yom, ces yus ib yam li yus kis tau lawv cov ntawd ces kuj muaj ntsis tsw na, tab sis zoo qhov muaj ib tug yawm txiv nws qhia tsob no, ces kuv ua li ntawd ces nim no kuv ob lub yeej tsis tsw li na. Muaj ib co neeg tsw tsog tshaj plaws na, yog tias leej twg tsw tsw no ces mus de, yog tias muaj tsawg no ces mus de coj los, ib yam li koj de coj los muab ib tug qws lossis ib tug txuas no, koj muab nws tsoo mos mos tas ces koj muab coj los ob thooj coj los tso tais rau koj lub qhov tsos na. Ib yam li koj tais, thaum twg koj nyob khoob ces koj muab nws tais li ntawd, ib yam li koj tais li ntawd tau ib yam li, kuv kuj tsis paub tias ntev los luv tab sis nej muaj ces nej kuj tais, nej tais li ntawd ces tsis ntev ces nej lub qhov tsos nws yeej tsis tsw tsog na. Cov no nws kuj muaj ntsis tsw phem tiam sis nws zoo dua li nej tsw tsog na. Muaj txhia neeg mas tsw tsog yus yeej nyob tsis tau ti li na. Ho tsob no ces yeej zoo heev na. Yog tias leej twg tsw li ntawd ces ho mus nrhiav tsob no coj los pom nws lub qhov tsos kom txhob tsw li ntawd na. Thiab yog li cov tsw tsog ntawd ces nws hnav tsho sib kis los thiab xwb. Yog li ces yog tias peb mus, ib yam li peb mus ua si deb tej ntawd, yog hais tias lawv tsw tsog ces peb txhob hnav lawv cov tsho peb thiaj tsis kis tau lawv tus tsog tsw tsw phem nyob ntawm lub qhov tsos na. Txawm ib yam li qhov tsw tsw tsog ntawd mas txawm koj yuav muab tshuaj dab tsi ntxuav, tshuaj tsw qab tej ntxuav tag los koj yeej hnov nws tsw nws na. Vim hais tias qhov ntawd nws tsw txawv txawv na. Tej zaum kuv muab hais li no rau nej tau saib xwb. Yog tias qhov twg tsis nkag siab no, thov nug tau na. Ib yam tsob no tej zaum nej kuj paub yom, cov nplooj nws zoo li no na, thiab cim zoo, cim zoo zoo na. Cov nplooj nws zoo li no, nws muaj ib tug ntxhiab tsw tsw ib yam li tsw tsw ha thiab na. Sib ntsib dua.